for this notion of discipling the non-Christian. それで今日は時間がないので失礼ですが、最初のところはこれで終わりで、2番目のアイデアに入りたいです。ノンキリストに弟子訓練をさせること。And rather than seeing conversion as a single one-time step, the Bible actually refers more to spiritual growth in botanical terms concerning plants. それでクリスチャンになるということが一つのなんか瞬間ではなくて、聖書が表現しているのは植物のように成長するということです。So let's look at 1 Corinthians chapter 3, verse 6. それで第一コリント3章の6節を一緒に見ましょう。So here the Apostle Paul is trying to tell these people who in fact makes believers grow, who provides spiritual growth. それでここではパウロがそれで実際誰がクリスチャンを成長してくれるのかということについて話しています。So he says, I planted the seed, Apollos watered the seed, but God made them grow. それでここにパウロが言うのは、私が植えて、アポロが水を注ぎました。しかし成長させたのは神です。So here we see spiritual growth, and we can classify Christian conversion under that. Spiritual growth is described as a seed being planted and watered by humans. But the real stuff, the important stuff, the growth that comes about, it only comes about because of God Himself. だから霊的成長、ある意味ではイエス様を信じるということをここに含めていいと思いますけど、人が植えて水をあげるけど、本当の大事なところ、霊的な成長や霊的な成長は神様からしか来ないということが書いてあります。Let me take a little pressure of all of us who are church planners and work in churches. We may work towards discipling someone, we may work towards evangelism, but ultimately it is only God who brings about spiritual growth, not me and not you. ここでちょっともういろんな奉仕をしている人たちのプレッシャーをちょっと軽くしてほしいんですけど、私たちが植えて水を注ぐけど本当に成長させてくれるのは神様しかいないということを覚えてください。So let's look again at this passage and consider just a few more general points about this. それでもう一回ちょっとこれを見ましょう。First, here, the focus of Christian conversion is on God and not on the believer or the unbeliever in the process. 第一番目、クリスチャンになることは神様ご自身と神様の恵みに終点を当たっています。これは信じるその人でもないし、伝道師でもないです。So the people that are involved, again, the believer and the unbeliever, the methods that are used, whether it's cell church or whatever you want, the methods, the people involved, all of this are totally secondary compared to God Himself in the process of spiritual growth. だからこの霊的成長に関しては、一番目神様働いている以外のことはある意味では2番目のことで、もうどんな方法でやるか、もうどんな教会がやるか、それは神様の働き、その次のものです。And again, Michael reminded us earlier, the focal point or the focus of the Great Commandment, the focus of the Great Commission, the focus of Christian life is not you, is not me, but God Himself. それマイケルさんも言ったように、大選挙命令や偉大な戒めとか、そしてクリスチャンの生活とか、それの終点でいることは私でもなくて、どんなクリスチャンでもなくて神様でいることです。I want to add to that and say that the focal point of Christian conversion is not the evangelist, is not the seeker or unbeliever, but God Himself in that process, who is the focal point of Christian conversion. だからクリスチャンになるということ、イエス様を信じて受け入れるということに、私たちが終点を与えてほしいところは、私たちの努力でもないし、その信じる人の決心でもないし、神様の働き、神様ご自身でいることです。So we see that this passage refers to human beings creating fertile conditions for growth, but ultimately the growth depends only on God's grace. だからこの場所では私たちはその成長ができるような環境を作るのはいけるけど、本当に成長してくれるのは神様でいることです。Sorry, let's go to the next slide. Okay, so this should have been. Okay, so now the next one. Now, second, this is a really important point, is that spiritual growth, as the Bible sees it, the similarities
the comparison that's drawn is to botanical growth, like plants. この2番目のところとっても大事なんですけど、霊的な成長を聖書が表現するのは植物の成長とのように表現しています。You know, as an American, I don't think about plants at all, and actually, I don't even eat that many plants. Mostly meat and bread and other things. 私はアメリカ人としてもう植物のことはあまり考えないし、実際にあまり食べてもないんですけど。But here in Japan, I mean, you know, a lot of people, Japanese people or people who lived here a long time, you kind of understand what botanical growth is like. It just does not happen quickly. 日本人の方は多くの方がこれを理解も簡単にできると思いますけど、やっぱり植物が成長するのってもうそんなにすぐ早くはできないですね。So botanical growth, while it's obvious after a certain length of time, in a shorter period of time, you can't actually tell that the tree or the root or the plant, you really can't tell that it's growing. 長い時間が経つともちろん成長していることを気づきますけど、もうたまに見ると、これがこの木が、この植物、この花が本当に大きくなってるかな、あんまりちょっと分かりづらいですね。For example, whether it's plants or children, you really can't tell even after 1 month whether they've grown at all. たとえ植物でも子供でも、もう1日1ヶ月がかかっても、本当に成長してるかなと分かるのはちょっと難しいです。Of course, when you compare pictures taken a year apart or sometimes even 6 months apart, I mean, the growth is so obvious. でももちろん6ヶ月前の写真を見たり、1年前の写真を見ると、だいぶ成長してるなとすぐ分かりますね。And it's, you know, obvious even for adults, human adults. I mean, whether you gain or lose weight, it's obvious by your clothes that certain clothes fit better or they don't fit better, or the room looks smaller as, you know, you're a teenager growing, and these kinds of examples. So it's very obvious that you can't tell immediately, but after a certain amount of time, you say, wow, things have really changed. だからもう青年でも大人でもやっぱり短い時間の中では成長していること気づかないんですけど、長い時間を通して見るとやっぱりみんな変わってるんだなと思いますね。So each step of growth is a part, each step of spiritual growth is a part of God's plan for Christian conversion. 一つ一つの段階は本当に全て神様が準備してくれたキリストになるための段階だと思います。So if I had to summarize what I just said, this is it. Christian growth points to a growing process, again, from unbeliever to mature believer, where maturation towards Christian faith is a process, almost a lengthy process, and not just one event or one moment. それちょっと今までの話をちょっとまとめると、クリスチャンとして成長することはプロセスでいることです。神様を知らない時から成熟したクリスチャンになるのは一つのイベントではなくて、ちょっとした一つのいろんな段階を取っていくプロセスなのです。So consider some stages involved in Christian conversion. それではちょっとクリスチャンになるため進む段階をちょっと見ましょう。So number 1, we have initial contact. You don't need to translate this. People can just read. Initial contact. Number 2, interest maybe in God or the church or Christians. Number 3, they start working towards beliefs. They start holding some beliefs. Obviously, you got to believe in God before you can believe in Jesus. If you want to become a Christian, you have to believe that God has certain powers. You have to believe that Jesus is the Son of God, God Himself. And you start moving towards these Christian beliefs. And then finally, you make this commitment. And then wham, you become a Christian. And from that point on, you become a mature believer. Now, most of us believe that 1 through 3 is evangelism, and discipleship starts after number 4. それちょっとこのまま書いてるのを先生ちょっと読んでくれたんですけど、多くの人たちは1番目から3番目が伝道ということで、4番の後から5番になるのが弟子訓練だと思っています。And this has been the traditional model of evangelism for centuries, actually. そしてこれがもう本当に何世紀間、長い期間、伝道、そして弟子訓練のやり方、考え方でした。I want to say, or I believe that this is a mistaken approach to evangelism and discipleship. そして私はこれがちょっと間違ってるんじゃないかなと思います。私はノンクリスチャンに弟子訓練させることをお勧めします。まだ言ってないんですけど。So, on the model that I'm proposing, I want to move the line up.
So that discipleship starts not after